Mae fe'n neis i rhoi nôl i'r gymuned. Mae fe'n hyfryd amser chi'n gweld y pobl ifanc yn mwynhau a enjoyo a chi'n gwybod bod rhan bach o hwnna i wneud bod chi na i helpu fe digwydd. So, mae fe'n llinell achub i pobl yr ardal. Sefydlodd Ray yn 2001. Mae fe'n elusen sy'n cefnogi'r cymuned Aberaeron a pellach. Ni'n sefydliad eitha bach o 20 aelod o staff. Mae da ni 90 o wirfoddolwyr yn Ray Ceredigion. Mae da ni canolfan teuluoedd, so gweithio gyda teuluoedd gyda plant bach, a wedyn mae da ni'r youth clubs ni'n rhedeg gyda Reactive a pethau pob noswaith o'r wythnos. Ni'n rhedeg grŵp sy'n cefnogi pobl ifanc sydd gyda fel anghenion, a wedyn, fel fi wedi siarad yn biti y grwpiau, ni'n rhedeg wedyn i'r pobl sydd gyda dementia a gofalwyr nhw. Fi'n hoffi volunteering achos mae'n rhoi sense o accomplishment i fi. Mae'n rhywbeth fi gallu fel wneud yn lle just eistedd lawr a fi hoffi helpu'r plant a just pobl rownd fi. Mae'n gwneud fi'n teimlo really fel proud a really hapus achos fi'n really hoffi helpu pobl mas, so mae'n teimlo'n really dda iddo fi. Bondio gyda'r plentyn a gweld nhw'n hapus, mae'n really nice. Dwi'n byw yn Felin Fach ers 5 mlynedd wan, a dwi'n wedi dechrau volunteero'n rei felly go gloi wedi ni. Men's sheds, maen nhw gyd yn wahanol. Mae da ni un yn yma yn y Breiron a da ni'n gwneud rhan fwyaf o waith cod. Yn rôl ni yw edrych mlaen am ddynion sydd wrth eu hunain, rhan fynycha wedi ymddeol, rhan fynycha wrth eu hunain, a dod yma, gael paned o de, wneud rhywbeth os nhw moyn, neu sy'n rhaid nhw'n wneud dim byd. Dwi'n cael paned de a clonc o lle. Mae fel ymdeimlad fel chi'n neud gwahaniaeth wrth gweithio i Ray Ceredigion. Ti yn teimlo fel ti'n helpu wneud gwahaniaeth i helpu cefnogi'r pobl lleol. Fi'n credu mae fe'n helpu chi fel unigolyn. Fi'n credu mae fe'n gallu helpu meddwl iechyd rhywun. Mae fe'n gallu helpu chi fod yn llai socially restricted. Fi'n credu bod e'n rhoi jyst y support group na i'r pobl sydd angen e. Mae popeth yn rhedeg fel ma fe, the smooth running, oherwydd yr gwirfoddolwyr.